Heyi, ndibuyile, ndibuyile, ndibuyile nge-stats, ndibuye strongo. Jonge ke usawuthini ne, ndinayo i-running total lapha. Ngoku sizawuthatha le nto siyifake, siyiseyive ke ngoku kwifayile. So ndikubonisile uba uzawurida njani. Ngoku ya sizawuthini, ndiza kubonisa ke ngoku uba sizawuseyiva njani, yabo. Khe mandenze i-method ke for useyiva. Le method izawuthini? Izawuthi public static void save stats. Ndizawuseyiva esi stats, yabo. Jonge ke ndizawuthini apha. Apha ndizawuthini? Sathi file writer, yabona i-file writer ndiyifumana phi? Bendicela uphoza kancinci ufunde apha, iza kwenza ube imboza rhorho loo nto leyo. Ugqiba uthi file writer, ugqiba uthi equal, uthi new, ugqiba uthi file writer. Jonga ke ngoku, yabona, yabona kukho ntoni? Ndicela sifunde kancinci apha mani. So jonga ke, upasa ntoni? Uyakwazi upasa ifile, uyakwazi upasa i-file descriptor, uyakwazi upasa i-file name, uyakwazi usipasa i-file object nelantuka ne-boolean, yabo. Le boolean imensha ntoni phaa? La boolean imensha uba append, yazi loo nto imensha ntoni ke? Imensha uba if uba laa file iya-exista, suyi-overwrite, vele u-ede phaa emva. Jonga ke, masithini? Sawusebenzisa lena for i-change, sawusebenzisa lena. So apha sizawuthini ke? Apha sizawuthi apha new file ne. Xa i-existayo sifuna ithini? Sifuna i-appende. Ndifuna ukubonisa uba izawuphela isithini into. So sathi apha new file, and then size ke ngoku apha sawukopa le line lena, le line ke le sizawurayitha kuyo, le file le sizawurayitha kuyo. So apha sizawuthini? File, you see, nandithi file import, le file sizawurayitha kuyo lena. So le file lena ndizawuthi apha salary stats 2017, 2017, yabo. Jonge le nto iyacomplain, yabo, le nto iyacomplain. Okay, it's fine, iyacomplaina le nto. Masibone uba ithini le nto, ithini into yayo, ithini. Oh, yabona, icomplaina ngalo nge-exception, unhandle exception, IO exception. So sizawuthi ke apha nesithini? Sawuxela ke bangaba amani le nto yazenza ntoni? It throws this exception, yabo. Sine-option yocatcha, sine-option yoyibuyisa back le nto to the calling program, kwenzela i-calling program yazi ithini, yenze iplan, yenze iplan, yabo. So apha sizawuvele sitraye bangabe kukhona i-exception enzekayo apha, sikwazi uyirida le file like ayi-exist or ntontoni, kuzawuthrowa i-IO exception. Jonge ke, masithini apha? Ogqiba sithi ke ngoku ne sathi ke ngoku write, yabo. Sathi write, sabhala i-string apha. Sabhala ntoni? Sathi i-string sethu sizathi ye ne, yiheader ke le, izawuthi ye, izathi ye, ogqiba ithi salary, yabo. Nantsi i-header. Ogqiba apha sawuthini ke ngoku? Sabhala apha ubani? 2017. Yasigqiba sithini apha? Sawu-adda ke ngoku lo le running total, yabona. Yasigqiba sithini ke ngoku? Ogqiba sivale. Ibalulekile kaloku into yoba masivale. Jonga ke, yazi masithini? Masisave i-stats ke ngoku. Sizawuthatha le method, sabiza le method apha. So siyenzile mos into yethu ne, sigqibile, savala apha. Masibize le method apha, sibone uba ithini into, yabo. Le method iyabizeka, yazi why ibizeka? Kaloku because le exception iyabanjwa apha, yabona, catch IO exception. Jonga ke, masithini? Masiyikhuphe le method apha. Ndifuna ukubonisa uba kuza kwenzeka ntoni. Masiyikhuphe le method apha, siyibize apha, yabona izawuthini? Hey, iyacomplain. Ithini le nto? Unhandle exception type IO exception. Kaloku le nto ithini? Ithi I'm throwing this exception and I'm not handling this exception here. So ukuze ndisihandlishe le exception, asifake ndithini? Funeke ndiyifake kwi-try catch, ogqiba ndibambe le exception, IO exception, yabona. Apha iyagqaywa, throws, so kugqaywa le exception, yabo, kugqaywa le exception, but mna andiyenzi into apha le exception. So funeke ndithi ke apha, ndithi, yabo. Jonga ke, masirane sibone uba ithini into. Yeyi, nantsi i-answer yethu iphumile. Nindixoleleni kuloo ndawo, ndixoleleni, ndixoleleni, ndixoleleni. Hey man, ikhona into le i-wrong, le nto senze apha. Yabona senze ntoni? Senze i-flop, yabona? Yabona yonke le nto iphume kwilayini eyi-one, kanti kumele uba ibilolu hlobo. So ngoku funeka sibuyele apha kule method yethu, sizoyilungisa le nto, okanye sawugxothwa emsebenzini. Ufuna ugxothwa emsebenzini? Hmm? Yawutsala nzima. Jonga ke, sathi right, sabhala ntoni phaa? Sabhala kaloku laa new line. Yazi laa new line character yethu mos. Ndixolele. So sabhala i-new line, yabo? Kanye besinothini? Ya, sabhala i-new line olaa hlobo. Jonga ke, masithini? Masivule. So yabo kwenzeka ntoni? Iya-aphenda, yabo? Yabo iya-aphenda. Iya-aphenda, masiphinde sirane. Siphinde sirane. So xa i-aphendayo iyajoyina apha ezantsini kwefayile, yabo? Iyajoyina apha ezantsini kwefayile, ayi-overwrite. Yabona? But ndizawuthini mani? Ndizayitshintsha mani mna le nto, ndizayitshintsha le nto, ndizayitshintsha le nto. And le nto asiyenzanga right. Yazi ke masithini? Masithi so. Masithi so, and then apha sithini? Sithi apha, sorry about that, ndiyisuse lena. Jonga, yazi masithini mani? Ndizawubeka u-false apha, ndizawubeka u-false. Ndifuna ubona uba izawuthini into. Sawurana ke ne, sawurana ngo-false phaa. So false mosiyazi umentsha ntoni? False mentsha uba overwriter. Nantsi ifayile yethu, yabona? Nanku salary, I mean yes, salary, nankunyaka, nantsi total, istats sethu. Mamela ke, masithini? Jonge masithini? Ubone masimremovile le nto, yabo? Jonge masithini, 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 masithini? Masibeke ke ngoku true apha. Sivule. Sabo i-appendile. Appendile, appendile, appendile. But asifuni appende man. Izasibhayizisa. Okay. Jonga, yazi bendicela uthini ke ngoku? Bendicela ke udlale ngezi numbers ke ngoku. Yazi uthini? Ngicela udlale ngezi numbers, uthi masifake u-negative phaa. Ngicela ufake u-negative, udlala ngale file. Jonga, masithini? Masisuse u-r apha, suse u-r, yabo? Masisuse u-r, sibone uba izawuthini into. Jonga, isebenzile, cause yazi yenze ntoni apha? Ofika kwayo kule line ithe, ofika kwayo apha ithe replace u-r with laa nto, but uba u-r akekho, yazi ithini? Ibuyise string, ayi-complain. If uba ufuna ureplace, ixola wabhodla udikiza. Jonga, if uba ngaba ufuna ureplacer into engekhoyo, ayicomplaini le ndawo, iya-execute qha, iyajonga iqonto yamos ayikho le nto. It's fine, nama ndigqithele kule token. So le token one yile line. This is token 0, this is token 1. Sisplita ngantoni? Sisplita ngantoni? Sisplita ngale comma, yabo? Jonga manje, ndigqibelele laa nto ka. Ndizawubetha i-switch statement man, ndizawubetha i-switch statement, and then after, I think siyayiqukumbela le course. Okay, ndiza kubona ke kwelandelayo. Ndiyabulela, cheers, bye, sharp.